So hello hello guys, hwnkhe puila no jotono no Happy New Year, tei haino hai lamsogo ani channel o. Hwnkhe haino hai phai sokpaijak yango pura nograi kotorma ang twi phaikha norokni bagwi, hwnkhe norokno phunuknani bagwi. Hwnkhe bui joto bono sinio Tiyachar hinwi, atiya do SPO hwnkhe se sinio. Hwnkhe bo bai tini chwng kok thaisa thainwi salainai. Agini norok bahai khe yaphang simi bono siniwi nugwi phaikha, o kokrokno chwng twi thaisa thainwi salainai. Hwnkhe bahai tong sagadi mamo Supap? Kaham no tongo, hwnkhe hambai belai belai kheno ringmani bagwi ano nini channel o. Agini siming suru khaimani hwnkhe to abo. Abo tang swngsi wano do nono. Hwnkhe chwng khwnai mansinai bini khuktwi, omo o kokno twino chwng salainai. Hwnkhe aswk saimaya na, nini para rok onek jon borok, ang to nini lifestyle khub kom no nugo ang. Hwnkhe nwng ani channel ni bwkhaktwi sai no khwnari sini, mane nini para boro, mane district bo le, bo district o tong, omorok. Ani tei nini bumung ni hoito suru khai phai sidi. Ani real name hwnkhe to Pranab se, Pranab Debbarma. Hwnkhe ani wngkha para hwnkhe Moinama, tamo mono Dholai district o khobjago ta, Ambassa Dholai district. Hwnkhe khwnai mankha na, Dholai Mono, je para khe Moinama o wngkha ta. Hwnkhe Moinama Mono rogo phaikha hwnkhe malai manano, bo lama no daily up down khai sino highway road o. Hwnkhe amsukno hwnkhe tei to nwng cinema ni hoito nwng short film ni hoito nwng nono to bui sino hai da. Short film norok nukha na Da Abir ni channel o. Hwnkhe puila nwng Actually, chwng puila suru khaimani, chwng suru khaima se do. Chini kaisa tongo ta, mane para ni group. Mane dolok tongo. Chwng oro puila khailaimani se. To twi se khai April Fool. April Fool hwnwi kaisa video chwng khailaimani se. Bo tongo jaga. Tei tongo dolok tongo, tei koyek jona, tin char jona hai. Puila chwng borok bai khailaimani. Hwnkhe oro koyekta video khaite, khaite, khaite hwnkhe chwngno tabuk je Abir bai bo, mane, bo aphuru, mane, khainani hinwi chwngno sahoro. Hwnkhe chwng thanglaikha, thanglaiya kwrwi ekta video khaikha aphuru, Hero versus Zero. Hwnkhe obo part 1 khaikha, part 1 khaiwi teisa saka bo, hwnkhe obo to onek, mane, kaham kaham wngkha mano, reaction mano, mane bui comment bo khaio, part 2 khaidi hinwi, hwnkhe chwng part 2 khailaikha teisa. Hwnkhe aphuru simi chwng je o, mane je tabuk chwng Abir bai khai tongo, aphuru simi chwng je journey suru wngo. Hai se na. Hwnkhe chwng mane puila khailaimani, mane bo channel bumung kisa sai khwnari sidi borokno. Puila ni khaimani abo, I think, 1 Million Tiprasa. 1 Million Tiprasa. 1 Million Tiprasa chwng o puila channel khuluk laimani ta, mane parani dol bai no. Camera chwng abo bara rok nai khaina bole. Bara rok haino wngkha na. Dholai ni chwng no puila mane sini o ko ta. I think Ambassa jaya, chwng Dholai bolte Ambassa choro khobjago thikno, ayang Gondasora hai. Ba chini je Mono district, chini Mono Soleng ta. Oro ni bisingo chwng puila khaio. Puila khaio. Mane 1 Million Tiprasa hinwi hai da. 1 Million Tiprasa. Dak o channel kwrwi kha. Tamnai tongo, tei tabuk mane bini busy je o director ta, bini busy wngwi bo khairi manliya. Aboni pore se chini obo Da Abir ni oro chwng aphuru simi se chwng thanglaio. Aste aste chenglaio. Chenglaio ta. Nai ta ang to kom video khaijak ang, aswk khaijakya. Nai bo hwnkhe to bo regular no thangkha, abo hai kha. Hwnkhe tabuk sujok twi tong kha, hwnkhe amswk wngkha. Totally nwng mane Da Abir channel o mane koita video rok khai kwlai khana khaimani? Mane bwswk year rok ka khana? Emne to 7 bosor running choli tongo. 7 bosor, 7 bosor tong khe kusu video rok bang khana ang to gonti khai. Hwnkhe video motamoti bang khana, ang bo aswk goni jakya. Abo hai khana. Hwnkhe tei nini video rok mane nugo, ang bo naio. Emne chwng para kaisa wngma hai. Hwnkhe mane nwng bo bomno bising nwng nini video no nwng mane like khai mane chajak nwng, kaisa o ani video ang khub sak sak mane ang proud feel khaikha ta, naithokjak ang abono. Bo video no nwng amo sai khwnari mano audience rokno. Emne to tamo hinai ani video to motamoti sakai ang sai sai sama hai mane. Ani Ang to je ta mane ang je sino je sinijakmani, main sinijakmani to borok ba. O ka RIP English. Hwnkhe ono ani best hinwi ang uansugo. Nono best wngna abo. Ang bo onek best no. Tei ni omo onek. Oro no hoito no. Oro no hoito mane ang tei sinijak kha ta. Obo ta. O mane RIP English. RIP English, Rip Hindi, obo hai rok wngkha ta. Oro no hoito no sini ble. Hwnkhe tabuk sujor tei, mane nwng Da Abir ni channel o mane khaiwi amswk 7 bosor choli tongo, hwnkhe nwng mane nini earning rok bwswk kwlai, amo mane sai da khwnarwi mano. Earning rok to tak tamo sanai. Kaisa video rok bwswk rok ri, abo hai rok ta. Omo to kaisa tabuk, Personal hai de. Personal hai kwlai thango hwnkhe. Haino hai kwlai thango abo haino pocket khoros. Pocket khoros bolte hajira. Hajira bui, hajira hwnkhe jotono khaio hai da. Hajira iko je puchuk ma twi twi bo, bo rio. Yang bo puchuk ma twi khai tongo, abo hai ta. Hwnkhe tabuk jor tei mane nwng short film ni bisingo, short film chwng to short film no hai sinijak ba hai da. Short film no mane omo twi no chwng kok salai se mano bisir ba. Mane short film tabuk jor tei, puila chwng khai phuru tabuk kwrwi kho hai da. Tabuk se phaibai kha, kwbangma channel rok phaibai kha tabuk. Wngkha to, wngkha tong simi tongo. Puila khulukma to. Kongkal. Puila chini Tripura o short film khulukmani Kongkal team. Borokni ang aphuru mane ang onek naio. Boni bwlai mani sini no. Kongkal team, hwnkhe amoni pore tabuk phaikha KSF rokni. Hai da, KSF ni pore. Phaikha, KSM phaikha. Na, tabuk to kwbangma phaikha, amo saila. Tabuk gila amo tongo. Hwnkhe nwng short film ni bisingo mane bo short film o nwng mane kaisa mane ang group si do, ang mane actor, actress hai mane bo short film no mane bisi nongni bade, chajak. Saijaman kwbangma short film tongo tabuk. Emne tak sana thangkhai do, ang short film rok aswk naiya se. Ani khud ni video ang aswk naiya. Ang aswk naiya ang. Mane tak sana thangkhai tamo khe ngo. Nang, agi wngkha to comment sing poro ang video sagwi o comment poro tola nai. But ani acting bahai wngwi tong wngwi tong abo ang totally naiya. Hwnkhe chajago ang, chajakya wngya, mane ang puila naio, tamni, KSF ni wngkha na KSM. KSF hwnkhe Tolila songni, KSM hwnkhe o Pasing songni. Pasing songni bongni naio agi kisa. Ang bo thikno bongni kisa agi naio, tabuk hwnkhe aswk wngjakliya ang bongni. Tabuk khub kom no wngkha bongni video. Hwnkhe bongni video simi agi kisa naio, hwnkhe porthom hwnkhe wngkha Surya songni kisa naio. Tabuk bo aswk wngya. Hwnkhe tabukni sana thangkhe ang tabukni hwnkhe totally ya, mane jotono sorry sano, mane ang totally naijakya do, ani video sa ang naijakya. Mane ang chikno, mane mobile o sarogwi tonwi rwo. Hwnkhe omo to khna laikha chwng. Hwnkhe short film ni bisingo hwnkhe nwng mane tabuk comedy. Mane besirbak mane funny, mane je kuno wngkha tai kok mane bisik scene kaham khai manai. Mane saboni bising nwng nukjak. Scene kaham khai manai. Mane scene to jotono kaham khaio he da. Bolte mane kaisa video naikha khe no, obo hai kaisa Da Abir no ang belai khe chajago, Da Lila no ang belai khe chajago, obo hai kaisa kwrwi diba. Hwnkhe Bishal no ang belai khe chajago, mane bini video naikha hwnkhe kaisa ekdom moja nang thangkha, obo hai kaisa tore tongo. Ene, mane ang salia, ang mane norok thangwi tong de, mane ang ani group ni sasini do, ani group ni ang wngkha tongo, sindoro topla hinwi kwrwi diba. Ang bini acting nai onek chajago, onek, mane bini acting onek real hai do, bini kapmani scene rok onek real hai. Ato ang to ang khud mane ni mokol bai thangwi nugo do. Bini jeta kapmani scene rok pura real khe khai mano. Hingkhe thani ang bono mane chajago ta. Ani slai phano ang bono chajago. Bini je total acting khaima rok onek mane naithogo. Hwnkhe totla to norok sini kana bo, bo totla ni kok sai tong. Bo to tabuk mane video rok khailiya tabuk bo. Bini mama bo tangwi khaiya bo, bini personal matter wngkha bo. Hwnkhe miss khaikha chwng. Ekdin chwng malainai borok bai, Obo to haino. Group khe chwng sini ko, agini je group tongkha obo, Madhu Bisong, Suri Bisong rok. Sini bai na norok. Ek group khe chwng kaisa video khaina hinwi tongo. Omo last o sachiwano ang omo kok. Hwnkhe tei kaisa swngchinai do. Hwnkhe abo hwnkhe kwnwi kwcharo nwng video khailiya. Mane tamoni karon no video khailiya. Mane amo saide mano. Onek video no nwng mane kwnwi kwcharo onek balokjak omo video mane khailiya. Khailiya abo mane ang bo aphuru kisa ani family problem wngwi ang kisa mane rest nai tongkha ta. Oh. Obo hai na, omo bai se nukliya na. Hwnkhe tei kisa wngkha hwnkhe nwng to short film khaio to thikno nugo. Hwnkhe short film bai nwng tei kunu mane nini income suo bahai rok mane nokni income na omo simi da oro omo simi da nwng mane cover khai tong mane na tei mane ani tabuk jotoi to mane tei alada income to kwrwi kho. Obo simi no kho. But ang bwskang tei mane bwskang uansuk tongo tei alka khainai hinwi. Oh. Hwnkhe tak video to painani dike no thangsiwano, hwnkhe aswk kok kolok salailiya chwng. Hwnkhe short film tabuk norok nuri rikha saimaya bo short film 4 hinwi. Omo tamo mane shoot da choli tong na phainai je na phailiya na part 3 de last wng sinai. Emne to shooting choli tongo bo, complete wngya kho, te koi ekta hai tongkho, bulaimani scene rok tongkho last fight le, aro bulaimani scene rok tongkho, hwnkhe omo shoot choli tongo, phainai dati no phainai abo. Shoot paiya kho ta na? Paiya kho. Paiya kho. Hwnkhe tei kisa hwnkha khe jotoni mane channel ni tabuk mane Tripura o bahai bisik kisa Tripura simi ya joto jaga no wngwi tongo, mane nugwi tongo ta channel mane jotoni no mane delete, delete, delete no video o ang nukha miya o, o video post khaijak ta mane kwtal channel khulukjak bo oro post khaijak nugo ang. Hwnkhe omo tamoni bagwi wngwi tongo mane kunu nwng saide mano bahai rok. Actually, abo mane ang bo aswk sai mansuya do. Mane je strike mano hinwi sai mano, hwnkhe duita already strike wngwi thaka, hwnkhe norok to sai mano tinta strike mankha mane no channel delete wngwi thango. Hwnkhe tabuk sini tabuk joto duita strike manjak, hwnkhe tei ekta jephuru phano manwi mano, tini khana jephuru phano manwi mano. Hwnkhe athani chwng abo kisa advance tongo ta mane, tei kaisa channel kwtal khulugwi oro tabuk video risinai hinwi. Oh, hwnkhe norok bo thangwi support khaidi, tei kaisa kwtal channel khulukjak, amo bumung, tamo bumung se wngkha ang da Abir de wngkha bo, bo thangwi ang. Mister Abir de, tamo Mister. Tamni last da Abir de tamni nini norok no support khaidi oro thangwi, hwnkhe abono na, hwnkhe nogo Da Songkor ni channel bo thangkha bwlai. Amo to jotono sai mankha na, bo bwswk dukhu wng tongkha na Da Songkor. Bini channel abo hai khe oro mane suddenly delete kwmai thangkha, amo joto kosto khaimani 3-4 bosor kosto khai, hai jodi kwmai thangkha, abo jotono bwkha hurt wngnai do. Hwnkhe abo haino, hwnkhe tei kisa khwnama hwnkha khe ang kisa kisa khwnamani hwnkha khe oko film kaisa phaina nai tongo, hwnwi kisa khwnao. Obo Da Laden khugo khwnao. Hwnkhe Da Laden no tunai ang norokno, Da Laden bai bo ang kok salainai bo bai bo. Hwnkhe tini Film bini khugo khwnao, abo tamo bwtwi kubui de tamo. Obo bo sai mansinai. Ang bini khugo no khwnao abo. Emne ano bo salai sajak bo. Kaisa hwnkhe. O tabuk sure rini mansuya ta, tei hindi. Tom sanai ko. O bo sai mansinai. Jodi ba khaikhe khaikhe, norok nuknai khaikhe ba. Ang kisa khwnama hwnkhe, ang bo bai bo salai do, ani bukhugo ang norok sai khwnari se mano. Kaisa chwng, mane kaisa project kotor khaina nai tongo. Film no hinjak mano abo. Film hall rogo phunuknai bwla. Bo hall hwnwi samo kisa khwnao. Khowai hall rogo thangwi phunuknai samo khwnao. Phiya jodi wngkha hwnkhe, o mane short dakti dakti chwng mane romlainai. Tei swrapsa mane script rok swi tongo kisa khwnao ang. Mane o kok twibo ang bo bai kok thangwi salainai. So norok sai mankha na Da Laden, Da Laden ang bumung khui tongo, bo Da Laden amo norok saino mankha na. South film o jaga je gunda wngnai. Hwnkhe obo to daktar sanai amswkno wngnai video, hwnkhe amswk jora no paisinai chini video. Chini Ang bo bai je kok salaimano, abo just kunu podcast ya do. Hwnkhe abo just chwng haino thaisa thainwi kok share khainai laimani chwng abo bai, mane short film je agini bahai khe wngwi phaikha, abo hai rok chwng kunu bini, mane bo bai podcast system mane kok salaikha, abo hai system wngkha tai kunu mane original oko podcast ni hinjak maya ta abo. Hwnkhe next video somno tunai norok comment khai sadi. So video chajak hwnkhe norok like khaidi, comment khaidi, tei share bo khaidi, tei ano support khaidi. Hwnkhe tamo sana muchung sai khwnadi kisa ani channel tei. Bahai ma tongkha sakha ani yang phai oko phai. Ento kaham no, no ringmani bagwi. Chwng to malai tongo, delete khaya da. Chwng to delete malai, para kaisa se. Para kaisa delete malai o. But ani channel twi phaikha to bono tabuk kwtal. Hwnkhe o tai kisa sanai, next video ani short film ono bono nuknai. Tai chini, sudu chini members chwng agini je kwcham members simi nuknai. Bo tongnai, ang tongnai, tei Totla, Totla hwnai o agi je kok sanai ta Totla khai Ojit Mohan bo tongnai, tei Odir Mohan tongnai, tei Surobi, Madhubi, borokno bo nuknai. Mane ekta group khe chwng kaisa ang project slam tongo, o jaga nuknai ani channel o. Ang kok rikha, hwnkhe do sai khwna rikha. Belai kaham kok sao to. Hwnkhe norok aswkno bono subscribe khaidi, share khaidi, support khaidi. Chwngno jeta support khai tongnai bono bo khaidi. Hambai jotono na aswkno. Do, hwnkhe aswkno.